saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30, na tondũ twĩ tũnakwatha, ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩtwalyũka na vilingi wa maũvoo, na mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Rigathi Gachagua kũvũthĩĩsya President Ruto kwa syĩko sya ene nthĩ kũteka wanyara. Mũyumbe Nzengũ kwenda Ruto evetange ovisinĩ kwa kĩla ũkũweta ta kũvũthĩĩsya aki sya mwene nthĩ. Ekali ma Kitui kũteta kana mĩlati ĩmwe ya ngavana Malombe ndĩtwaĩĩw'e ũndũ vaĩlĩte. Na mawalyũku kauta kwĩkwa ma mbunge ya Makueni kyamanĩ kya Wiper nĩ maũvoonĩ manene ala meekĩkie mwakanĩ mũvĩtu. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩthĩwa nake Sharon Ndinda. Ũla naĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua aineena nĩwaendeea kũtũla mũtĩ syĩko sya ene nthĩ kũteka wanyara na kũla kũendee kwĩkinyĩa. Aineenea kaũndĩnĩ ya Embu kyathĩnĩ kya mathiko ma mwana wa ũla waĩ seneta wa Embu Lenny Kivuti, nĩwaumbũla kana maemaniwe na Ruto aema kũkathĩa mawatho amwe make ma ũvũngũ. Joseph Kĩtheka nũkũelesya. Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaendeea na ũtũla mũtĩ syĩko ila siendee sya kũtekwa nyara kwa amũika na kwa amwe moo maikonanw'a na kũtũmĩa mĩtandao yoo kũkosoa serikali. Wale vijana wamekuwa abducted hapa Embu. Iko kijana anaitwa nani? Huyo kijana alipotea. Isipokuwa ni huyu mheshimiwa anaitwa Mukoji, nasikia akiongea. Kijana wa Embu ametekwa nyara. Mukoji, hii kijana mdogo. Gavana wa Embu amenyamaza. Eh? Amenyamaza. Seneta huyu Mundigi alisema anaonekana, amenyamaza. Eh? Huyu mbunge wenu Roko amenyamaza. Huyu mtoto wa Embu, tunataka kuuliza rais na serikali, huyu kijana mlete nyumbani. Na kama mumeua yeye, mtuletee mwili tuzike. But it cannot be kijana ametekwa nyara, gavana alichaguliwa na watu, amenyamaza. Aineenea kũya kaũndĩnĩ ya Embu kavindanĩ kala eevikĩte mathikonĩ ma mwana ũla waĩ seneta wa Embu, Lenny Kivuti, Gachagua nĩwaumbũla kana thĩna wake mũnene na President Ruto waumaniwe nake kwĩtha aemiwe nĩ kũkathĩĩa mawathano ma ũvũngũ, nĩkwĩthĩwa we aneenaa ũw'o na silikalĩ ĩĩ yusũĩtwe nĩ ũvũngũ. Ile shida iko Kenya ni mambo ya uongo. Na ndio mimi nilipata matatizo pale kwa serikali kwa sababu mimi ni mtu ya ukweli. Na wale ni watu ya uongo. Hata saa hii maneno ya abduction, rais alisema hakuna, alisema karibu mara tano, si ndio? Juzi akasema iko. Saa hii nimeona kibaraka yake huko, ile mjumbe anatumianga, ati anadanganya Wakenya, ati hii abduction Rigathi Gachagua ndio anafanya. Ni ujinga, si ujinga? Ĩngĩ nĩwaweta kana kĩko kĩngĩ kĩnene kya kwĩtha atanakwatĩanĩa na mbosi wake nĩ ĩla wendie kũaany'a ũũmwe wa kĩĩmanĩ kwĩthĩwe na Mount Kenya East na Mount Kenya West, ũndũ ũla we ũtayeetĩkĩla, vala ũũmwe ũsu waendee na kwĩyumĩlya ĩtina wa kwĩtha ene nthĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko malea maisomewa valũa ũla President eĩtũmĩte minista maũndũnĩ ma ũthũkũmi wa mwene nthĩ Justin Muturi wa ngethi sya ũkiakisyo. Ailasimĩka ũnengana ũtũmani ũsu kwa andũ ma mũsyĩ. Ile shida ilifanya mimi nakosana na William Ruto ni kujaribu kugawanya Mount Kenya into two, na nikamwambia haiwezekani, kwa sababu tukikubali kugawanywa tumeisha. Our strength is our unity. And because of what they did, the mountain is more divided, is more united than it was. Na hakuna mtu atagawanya hii mlima. Hao Wakikuyu, Waembu, Wameru, sisi ni kitu kimoja. Tuendelee kukaa namna hiyo. Kavindanĩ kau, President Ruto ũla evikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ma inyia wa spika wa mbunge nene Moses Wetangula kũya kaũndĩnĩ ya Bungoma, nũtũla mũtĩ ũlei aiweta wĩa woo nĩ kũleana na mĩlati yonthe ya silikalĩ, ona yĩ nzeo kwa kũtethya mwene nthĩ, aiweta ta ũkũendeea ũkolany'a koti nĩ kenda kũtwaĩĩsya maendeeo. Kuna watu wengine wako huko kwa mitandao, hawataki sana tuseme haya mambo, kwa sababu wanataka kuendelea tu kusema hakuna kazi inaendelea Kenya, hakuna kitu, fitina tu, oh, story, Kasongo, Zakayo, sijui. Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye. Ile ya Zakayo pia si mbaya, kwa sababu kusanya ushuru ya kupeleka Kenya mbele, hiyo ni sawa. Na kwanza Zakayo ndio aliona, Mungu alimtembelea. Sasa wewe hujakuwa Zakayo, utatembelewa na Mungu namna gani? Joseph Kĩtheka ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Mũyũmbe wa Mwingĩ ya ĩũlũ Paul Nzengo yu eenda President William Ruto evetange ovisinĩ kumana na kũvũthĩĩsw'a kũthũku kwa aki sya mwene nthĩ kũla kũendee na syĩko ii sya ene nthĩ kũkwatwa na kwa mokonĩ ma ala meĩsilĩlw'a kwĩthĩwa maovisaa ma volisi. Nzengo nũumanĩa vanene kĩko kya ũmwe wa amũika kuma kĩlĩonĩ mbunge kyake Bernard Kavuli, ũla watekiwe nyara mũtaanĩ wa Ngong mbee wa syumwa ilĩ mbĩtu, vala waweta Kenya yelekele nzĩa nthũku ya ũvungũlu wa na maũthasyo, mũuo na aki ta nthĩ ya Haiti, na ĩvinda nĩyĩvikie President Ruto atavw'e ũw'o. Benjamin Mwaka na maũvoo. Nzengo ayumanĩa syĩko ii sya amũika kũtekwa nyara. Ũmwe wa amũika nĩ Bernard Kavuli, ũla wakũmbiwe nĩ ala mesilĩlw'a kwĩthĩwa maovisaa ma ũsesei e Ngong Town. Yu enda President William Ruto evetange wĩanĩ kwa kwĩthĩwa nĩweemiwe vyũ kũsesea ene nthĩ, kũkomea wĩanĩ wake na kũtongoesya ĩseso ĩthũku vyũ ya ene nthĩ kũtekwa nyara, kwaa na angĩ kũawa, ila syonthe nĩ ũvathũkanu na mĩao. Nthĩ yitũ ĩendete ĩla state ĩtawa lawlessness, vala wethĩa systems iũthũkũma, ĩminio nake president ndothũkũma. Kwoou president nake ethĩa ndekĩa, ndetavya Akenya ũkweli, ĩminio nake aĩte resign. Nũndũ yu tene, wethĩa andũ makakwatwa kĩolela olela, na akwasya, Inspector General of Police akwasya ndesi, DCI ndesi, president ndesi, vai mũndũ wĩsĩ. Ndiũmini kana yu vai mũndũ wĩsekiwa Kenya. Ningĩ ũla safe nũ? Onakwa ndiũmini numa vaa nĩkwatwa, nĩ abductiwe na ngũtw'ĩka nĩnĩkie self abduction. But we know the truth is, lazima wĩthĩe ve system ĩla ĩkũtũmĩka. Na twĩkũlya president ekane na maũndũ asu nũndũ president nĩwe symbol of national unity. Na wethĩa nũtonya kwĩthĩa akwasya ndesi, na system yake kwĩthĩa ndĩsĩ, ĩmini vai mũndũ safe in this country. Ona vai mũndũ ona ũmwe waĩle kwĩthĩa e safe. Ĩngĩ nĩwalũmĩlĩilye vayingwa mavĩtyo manene kĩmwana kĩĩ kĩneekie ma kũtuma silikalĩ yosa ĩtambya yĩte ya kĩmĩao. Ewete ene nthĩ ma Kenya mena ũthasyo wa kũneena. Nũlalũmĩlĩĩlya ene nthĩ mayĩsa ũtongoi wa kwĩsĩla ũtongoi wa kĩthũi wa ũdikteta, ũndũ President William Ruto ũkwenda. Vai makosa vathi mũno nũndũ tũtinda o tũsoletwe kũũ tũtuni. Yu kũsolwa katuni kwĩ mũkw'ũ, kana ũvwata wĩ mũkw'ũ, nĩ kũmini wakw'a. Yaani, isu ti syĩndũ ila syĩtawa petty. Wethĩa mamwana technology vala ĩvikĩte, ndũ tũtonya ũma control. Nũndũ unless yu twĩkĩe restriction mĩao ĩla ĩvo ya Kenya, katiba kala twavĩtĩthisye katũnengie freedom, kavetangwe, mekĩe katiba ka kũdictate kĩla makwenda. Lakini until ũndũ ũsu wĩkĩke, kwĩna freedom ĩla tũnengetwe nĩ constitution. Kiongozi ũla wĩna confidence na ũtongoi wake, ndatishiwa nĩ twĩndũ tũnini. Those are side shows ila itaĩte kũtuma president ya kana system ĩ focus on syana nini. Kavuli nĩ ũmwe katĩ wa amũika aingĩ ala kũvikĩa oyu mataaĩsa kũlekw'a kana kwonekana na kyumwa nĩ kĩthelu kuma President William Ruto aathana kũmina syĩko ii, na yu mũyumbe wa Mwingĩ ya ĩũlũ enda mũsyĩ wake ũnengwe ũsũngĩo wa vala mwana woo ũĩ. Mwana ũsu katĩ ka syana ila ngwate, ũsu nĩ mwana wa masikini, mwana ũte na ũkwati yoyote ũkũtetheeswa nĩ andũ ala mendete kũtetheesya kana well wishers. Yu mũndũ wa mũthemba ũsu akwatĩtwe, yu ena threat myaũ kana ena tishio myaũ kũla kwĩ silikalĩ? Nenda ũkũlya silikalĩ ya Kenya ĩtongoeswe nĩ President Ruto, kana mwana ũsu nĩ mwana innocent, na wethĩa nũtonya kwĩthĩa o anavĩtisye kwa nzĩa ya kũandĩkwa o kĩndũ, nũndũ ndyĩsĩ kĩla ũnaandĩkie, lakini kyo kĩla ũnaandĩkie, nũndũ ndinakĩona, ti kĩtumi kĩanu kya kũtw'ĩka mwana ũsu nũtonya ũkwatwa na akapotea matukũ asu ũtakwoneka. Na ningĩ ona ũkethĩa mamũaie maete kũmumaalya makatũnenge twathi ũthika mwĩĩ witũ. Na ethĩa memũaĩte basi mamũrilisi, na ethĩa no kũmũkany'a mamũkany'e. Na nũndũ no mwana mũnini akew'a. Ĩngĩ Nzengũ nũaleana na mũũngamo wa silikalĩ kana syĩko ii sya kũtekwa nyara nĩ sya kwĩseũvĩsya. Aimyenda yĩeke kũthaũka na mathayũ ma ene nthĩ, vala alũmĩlĩlya Bernard nĩ mwanake mũnini umĩte mũsyĩ wa ũkwati mũnini na ũte na mũisyo o na ũmwe kwa silikalĩ. Yu Bernard, mwana mũnini ta ũsu ũte na ũkwati wowote, nĩkwĩa ninyie nĩmũsomethasya through CDF, akethĩa na uwezo mwaũ wa kwĩka self abduction. Kĩndũ kya mbee wakwatĩwe, aendete kũtetheesya mwĩĩtu inya, kũmũtetheesya mathũkũme mwĩĩtu inya nũkũnaa wĩa wa nduka. Information ĩla nĩ nayo nĩ kana aumie nyũmba kwake aendete athi akatetheesye mwĩĩtu inya o kũta ngũa. Yu asu mena uwezo, mena ũkwati mwaũ? Andũ ala matonya kwĩthĩa mena, matonya kwĩka self abduction na andũ ta ala mena connection na andũ na human rights activist na andũ ala mena access na mbesa. Kwoou nendaa kũkũlya silikalĩ ya Kenya, tafadhali, ethĩa no Inspector General of Police kana andũ ala makuusĩka na Minister wa Interior, syana isu ila si abductiwe na mũno mũno Bernard, ũla wa kuma Mwingi North, navoya na nakũlya silikalĩ ĩmũrelease mĩtũkĩ ĩla vatonyeka. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masakũ Francis Mwangangi nĩwenda silikalĩ ĩnenge ndaĩa aki sya mwene nthĩ na katiba na kũeka kwĩvitha ungu wa mũnene wa volisi Douglas Kanja. Aweta kana syĩko sya ũteka nyara kwa Akenya syaĩ vo Kanja atalikĩte mwanyanĩ ũsu, na yu silikalĩ nĩyaĩlĩte kũũngamya syĩko ii nũndũ syendete ũvathũkanu na aki sya ene nthĩ. Mwangangi aneenea ũu kyathĩnĩ kya mathiko kũũya Kĩkumĩnĩ, kaunti ya Makueni. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mwendeea ũu mwĩtw'ĩka silikalĩ ũte vata kwa mwene nthĩ, na kĩĩ nĩkyo kĩũmwĩnũsya. Ti ndeto syakwa, ĩndĩ nĩ ndeto sya mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Francis Mwangangi, ũneeni ũla waumya kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko Kĩkumĩnĩ, kauntinĩ ya Makueni. Mwangangi nĩwaumanĩa syĩko sya ũtekani wa nyala ila sietete vyũvĩ vaa Kenya, na kwenda silikalĩ ĩmine ũndũ ũũ ĩteũmwilĩĩla Douglas Kanja mũio ũũ, nũndũ ona syĩko mbingĩ sya ũtekani wa nyala nĩsyaendeee Douglas Kanja atosete mwanya wa mũnene wa volisi. Kanja amekuja juzi, watu wakiwa over 80 of them wakiwa wamepotea. Tusijifiche kwa new Inspector General of Police. What we are saying, Kenyans are Kenyans. In the new year, please, let's respect human rights. Let's respect sanctity of life. Let's respect our constitution, which has a very good bill of rights. Hii maneno ya watu kupotea, una abduct. Ikiwa mwana Kenya yeyote amekosa, be arrested, be subjected to investigations, be taken through justice system. Abductions, you are not following the constitution. And you might find yourself very soon being illegitimate, because when you do something that is outside the constitution, then you are not legitimate. Na hii mambo wameanza hii, ndio wakicheza itawapeleka nyumbani. Mwangangi o ta ũu nĩwakathĩĩa ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, kwa kũkwatĩanĩa na ateti kuma Central nzikayonĩ sya kũsyĩma ũtongoi wa mwaka wa 2027. Nĩwaweta kana amwe ma maendeeo, na mũno mũno ũvandenĩ wa kĩsomo, makwatĩkanie yĩla Kalonzo waĩ mũnini wa Mwai Kibaki, na kana silikalĩ wa oyu nĩwanangĩte sekita ya kĩsomo na kũmũkũnĩa mavava Kalonzo kũtw'ĩka mũsumbĩ mwaka wa 2027. Hawa walichukua uongozi wa nchi, education system under President Uhuru Kenyatta na William Ruto then as deputy president, ikiwa inaendelea na inaendelea vizuri. The way President Kibaki na Kalonzo Musyoka walikuwa wanaendesha elimu katika taifa letu, it was such that we had free primary education. We were going for free secondary education. Then later, free university education. Hiyo ndio barabara ambayo itapeleka nchi to transformation. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ĩtina wa ngavana wa Kitui, Doctor Julius Malombe kũweta mwako nũkũvingũa mĩlati mbee wa 2000 ĩla ĩnathũkũmiwe nĩ silikalĩ kaũndĩnĩ ya Kitui, nĩvatonyeka kakomana na ĩvinda yetu mũno ĩtina wa ene nthĩ kũweta mĩlati ĩmwe ndĩvikĩĩsye kĩwango kĩla kyaĩlĩte kya ũthũkũmi. Maineena na andĩki ma maũvoo, ene nthĩ kuma wodinĩ ya Kyangwithya East nĩmenda ngavana Malombe kũtũnga mĩlati ĩla ĩthũkũmĩtwe naĩ kwĩ makontrakta nĩ kana kũthũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Maiweta mayĩsa ũmĩtĩkĩla mũvaka ĩvikĩĩsye kĩwango kĩla kyaĩlĩte. Kĩĩ kĩothotheetwe nĩ mĩkulyũlya ya ene nthĩ wodinĩ ĩsu kwĩthĩwa maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo mailene na ũthũkũmi ũte mwaĩlu wa mĩlati. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ene nthĩ kuma wodinĩ ya Kyangwithya East vaa kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmeenda silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui ũtongoinĩ wake Ngavana Julius Makau Malombe kwĩkĩthya ĩvindanĩ ũkwĩthĩa ĩivingũa mĩlati 2000 ĩla ĩnathũkũmwe asyoka ovisinĩ nĩ ya kĩwango kĩla kyaĩle. Ene nthĩ asu maineena na Mũtongoi TV nĩmaweta kaingĩ mĩlati isionĩ sya wodi isu ĩthũkũmwa kĩvĩtũkĩthyo na mayĩsa kwĩtĩkĩla kwosa mĩlati ĩtavikĩĩsye kĩwango kĩla kyaĩle. Mũndũ ũkwĩva ethiũũka akomisheni mĩradi yake ĩla ũneekie 2000. Ndakameki mistake ya ũkomisheni mũradi substandard, mũradi ũtaathela, mũradi wathũkũmiwe naĩ. Nĩkwĩthĩwa kyu twakĩkũsĩĩe last year, mĩradi ĩnathũkũmawa naĩ vyũ, na visa kwĩthĩwa na mainjinia na andũ make ma county, ward administrator na ma village administrators make, nĩwona maina shughuli kĩla kĩendee. Ithyĩ ene nthĩ nĩtũnatetaa. Na visa kwĩthĩla ndeto syĩthĩawa syĩ nzeo. Nĩnakũsĩĩe vaa Kyeng'a, kyao kĩkwakwa naĩ vyũ, kyao kya milioni 2, wethĩa valĩ kĩno ta 100,000 kana 200,000, na twateta kĩmamaka nakwa ĩngĩ nesa, na vaa kwa Kamũkwa Ngiĩnĩ, still, twateta o ĩngĩ, kyomolangwa, na kĩnakw'o naĩ. Na drift mbingĩ vyũ around. Ona kwĩthĩwa drift mwene, ona ti worth 10,000, nĩ kĩndũ kĩtaeleka nĩkyo kĩla kyakĩtwe vau. Na syĩndũ sya mũthemba ũsu ekĩĩthye kana ndakasi commission contractor ma mũthemba ũsu ndakamaĩve. Ene nthĩ aa methĩĩtwe mayĩũngamya mĩlati ĩendee na kwakwa kumana na kwĩthĩa ĩithũkũmwa kwa kĩwango kĩla matekwenda ta kũthũkũmwa vate BQ, na ĩmwe ĩtilĩka ĩla contractor wendeesye wĩa na kĩu kũtuma ene nthĩ aa matwaĩĩsye mĩatĩanĩo vala makwenda mathũkũmwe kwa kĩwango kya ĩũlũ o tondũ makwelesya. Kĩw'ũ kũtwaĩsya kĩw'ũ ingĩ. Project ya kĩw'ũ nĩtwĩw'e tũkwĩkĩwa na twaĩsyoke tũkumya sua ũmwe. Kwoou tũkũlasya serikali kwĩsĩla ve ngavana wĩthe nĩtũkũsisya kyaũ kyakwamie kĩw'ũ kĩtaavika. Na andũ asu maasya nĩmekĩa, maisye mekĩa na twany'a kĩw'ũ. Kwoou nĩngwendaa wĩthĩe ngavana no asisya tũkwate kĩw'ũ. O kĩw'ũ tu, ũndũ ithyĩ tũtũmĩaa kĩw'ũ kya mũtendea na kĩthĩawa na mbilasia na kĩna maũũ mengĩ. Twĩthĩwe twatetheka mũlũndĩnĩ kuma na twĩ ma vaa town, just no ta 1 kilometer kuma vaa twĩsĩle Katiethoka. Na twĩusaa kĩw'ũ, na ĩ Katiethoka nĩkwĩthĩwa kĩw'ũ, na vaa mũlũndĩ twakwa na kĩw'ũ. Please, ngavana, ndũtũtetheesye tũkwate kĩw'ũ. Ene nthĩ aa nĩmaweta maũndũ ma kĩw'ũ, mĩng'eto na malelũ nĩmalekelelw'e mũno na kũthũkũmwa kwa nzĩa ila matekwenda, na kĩu kĩituma wonany'o wa tene wa savalĩ ya maũmũ ĩla Ngavana Malombe ũtonya ũkomana nayo ĩla ũkwĩthĩa aivingũa mĩlati ĩsu. Vaa nĩ Kyangwithya East. Ene nthĩ ma vaa mũlũndĩnĩ mayĩ kĩw'ũ. Kĩw'ũ kĩla kyeekiwe kuma Syongela kyũke mpaka vaa Saint Mark, kyũke mpaka Kating'ũnĩ, meekĩie piping, wesĩthĩa piping ĩla yeekĩwa vu ti ĩla required. Kĩw'ũ kyooka kwa wingĩ, pipe ĩsu ĩpasũka. Yu ene ma vaa methĩwa menywa kĩw'ũ kya mũtendea, namo matindaa sivitalĩ ũtukũ na mũthenya nĩ kũaa mavu, brasia, kwĩtũa, na inyusaa kĩw'ũ kya mũveleki. Kwĩ wasya wa mwene nthĩ kaunti ya Kitui, nĩtũĩ kana ngavana nũkwĩthĩa ethiũũka aisisya mĩradi ĩla ũneekie ya myaka 2, ĩ 2000 mĩradi ĩsu. Nĩtũkwenda kũtavya ene nthĩ ma vaa Kating'ũnĩ na ma Kitui kwa jumla monthe, ward syonthe syĩ 40, from village to village. Nĩw'o ngavana nĩwũkĩte ũmalũka kwa wingĩ. Mĩradi ĩla ĩnakuiwe nĩ kĩw'ũ, ngavana akũka mũleane nayo, nĩkwĩthĩwa nĩ mbesa syenyu sinatũmĩkie, na nĩmwaĩle kwasya kana nĩmũkwenda mĩradi ĩsu ĩsyokelelwe ĩngĩ. Mũsyaĩĩsya ũũ nĩ mũng'eto wa Mĩsũũnĩ Ndetanĩ, ũla ene nthĩ maandamanie maileana na ũthũkũmi ũla watwaĩĩswe vaa kwĩthĩwa ũtavikĩte kĩwango kĩla kyaĩlĩte. Na ĩvindanĩ, ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, wathanie kumaalũka na kũnengerethya mĩradi ta ĩno kũla kwĩ ene nthĩ. Wenda akevũlwa nĩ ĩvinda yũmũ vala ene nthĩ amwe maweta kana mayĩsa kwĩtĩkĩla mĩradi ĩla ĩnathũkũmiwe kwa kĩwango kĩla kĩtaĩlĩte nũndũ nĩ mbesa syoo na koti woo ũnatũmĩkie kũtwaĩĩsya mĩradi ĩsu na kwenda ngavana aamũrĩsye makontrakta na engineers masyokelwe wĩa ũsu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ ta Onesmus Kyalo. Seneta wa kaũnti ya Masakũ Mũandu Agnes Kavindu nĩwenda ngavana wa kaũnti ĩsu Wavinya Ndeti kũnenga ũito maũndũ ma ũiiti no kana ene nthĩ maeke kũthĩna kumana na kũtambaĩka kwa ũiiti. Atambũkĩte sivitalĩnĩ mũnini wa Chaume Level 2 kũya Tala, Kavindu nĩwaelesya kũlea kwĩanĩwa kwake nĩ ũthũkũmi wa vaa nĩkwĩthĩwa sivitalĩ ũũ ũvingũawa masaa mavũthũ na kũvingwa tene. Ũũ nĩ ũmwe katĩ wa masivitalĩ ala ene nthĩ mekwatĩtye kana wĩkwatĩtwe mũno nĩ ũtalo wa ene nthĩ. Ateo kĩla ene nthĩ maelesya nĩ kana kũkwata ndawa vaa nĩ thĩna mũnene. Seneta Kavindu nĩwaweta kana ndeĩsa ũvindya ĩũlũ wa kũkosoa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ, na mũno maũndũnĩ ma ũiiti nginya mwene nthĩ athũkũmwe nesa, kwĩthĩwa oyu ve na ũvalũku mũnene mũvĩanĩ ũũ kaũntinĩ ya Masakũ. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Seneta Kavindu aweta kana alasimĩkie kũtambũka sivitalĩnĩ ũyũ kumana na kĩĩo kya ene nthĩ ala meũweta kana ndwĩthĩĩtwe na ndawa matukũ kauta, na ndawa ila syĩthĩawa vo no nini, ateo mbingĩ awau malasimĩka kũandĩkĩwa na kũthi kwĩthooea na ngusu syoo. Neewa vaa Chaume Dispensary, vai ndawa, na andũ mooka, embwa nĩ kana kaetwe, kekĩte ũkundĩthw'a ndawa ya kasũva na mayandĩkĩwa mathi makathooe. So, nĩla makũna kelele mũno, namea nĩngwĩsĩla vaa sivitalĩ nĩhakikishe kana nĩw'o kũi ndawa. Lakini funny enough, navika vaa saa 10 na vakuvĩ 15, 20, na neethĩa ngeiti ĩno yĩ mbunge, na naũngamanga, neethĩa vai mũndũ ũkumĩla vaa sivitalĩ. Na yu noona neighbour me vaa vakuvĩ, namakũlya kana vaa nĩvavungũiwe. Ũmwe ambĩa nĩvavungũiwe nĩ cleaner, athambya na athi, lakini vayĩ ndakĩtalĩ. Na we cleaner ũkie athambya kwakya na athi. Na namakũlya kana ve ndawa, mambĩa vai ndawa. Ila ndawa syĩsaa kwoneka vaa nĩ Panadol na Brufen, ndawa sya painkiller, na isyo syĩsaa kwoneka, lakini oyu vaiĩ ona i Panadol na vaiĩ ona i painkiller. Aiweta kana nde mwĩanĩe ona vanini ũthũkũmi wa sivitalĩ ũyũ na ta ũvingawa na kũvingũa masaa manini, na mwene nthĩ kũlea ũtũmĩkĩa nesa, kwĩthwa masaanĩ ma kĩoko ala mathũkũmaa vaa mavikaa mĩasele, na kuma wĩanĩ masaanĩ ma tene kana ta saa 9 sya mũthenya. Yu aweta kana ndesa ũvĩndũa mũũngamo wake, kwĩthĩwa maiweta ta ũtwaĩĩsye maũndũ ma ũteti ma sivitalĩnĩ, ateo we athũkũma wĩa wake wa kũkosoa na kũlũnga silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ, na kũĩkĩĩthya kana ilovia ila ivathĩĩwe silikalĩ sya mĩtiũko kaũntinĩ ĩno nĩsyatũmĩka nesa, na mũno mũno ũkalĩkonĩ wa masivitalĩ ũla wetata ũendee na kwonza na mwene nthĩ kũlea ũtũmĩka kana kũiitwa na nzĩa mbaĩlu. Na Wavinya, sisya maũndũ ma sivitalĩ. Na nĩkilya naneena ũvoo wa sivitalĩ, nũndũ ũsu nĩ wĩa wakwa wa oversight. Mũyasya nĩngũmũvũa na nĩngũete siasa. Nyie ndi na siasa, na ndi mũndũ ngũvũa. Nĩenda sivitalĩ syĩkĩwe ndawa, awau maiitwe. Amwe ma ene nthĩ maweta kana nĩmalasimĩkaa kũthi malungu me kũasa kana isio syĩ kũasa masivitalĩnĩ ala angĩ mathyũlũlũkĩte kĩsio kĩĩ kũmantha ndawa, na ndawa ila maandĩkĩwa vaa no ndawa o nini, ateo maĩsaa ikwatwa kwa kalungu kanini, ateo mavinda ala maingĩ na ala kũtethĩawa na ndawa. Aũme, twĩkalĩte matukũ maingĩ tũte na ndawa, kũvungũawa saa 3 na maivinga saa 9. Twĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ mũno, nũndũ ona wooka vaa, wĩwa vai na ndawa, vai Panadol ona kyaũ, na nĩtũũthĩna mũno nũndũ wa sivitalĩ ũũ wĩ vaa wa Kyaũme. Kwavungũa saa 3, mavingaa saa 9, na nĩtũkeũneenw'a naĩ nĩ ndakĩtalĩ ũla wĩ vo. Vu tene tũnaĩ na ndakĩtalĩ ũnaĩ mũseo mũno, ũnavaliwaa iveti ngũũ, aũme akũũ. Nyie ndawa ila naandĩkĩĩtwe kuma tenenĩ naĩle ũtũmĩa sya nthakame, ingĩ sya kyalya, painkiller isu. Nyie nooka vaa, nĩtũnengawe, ĩla itekw'o nĩtĩnũkaa ta yu ndiĩla ũsyona, nĩ wa chemist. Na ndi vangĩ, ndaendie chemist kũũa ndawa. Maikũlya ngavana wa kaũnti ya Masakũ aĩkĩĩthye kana sivitalĩ ũũ nĩweethĩwa na ndawa mbĩanĩu. Vembwaa thĩna nũndũ nĩmatonya ũvikya o saa 4, o saa 3 we nĩu, kana 5, ũkesa ona ngeiti yavingũwa, na nyie ndiũsikata mũndũ. Ti ũw'o. Ndiũsikata, nĩneena ũla w'o. Na ndinongela, na ndinaola. Kĩu mwana-akwa. Ĩĩ, thĩna witũ yu twenda twetewe ndawa ĩĩ sivitalĩ ĩno, na maivungũaa tene. Ĩĩ, nũndũ yu saa ingĩ ũtonya ũkwete na ũkethĩa vate mũndũ ngesa ũkwa saa 8. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kyaume Tala Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu, twosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Vilingi wa maũvoo. Kĩla wakyumwa, syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu, na asyai maku, ũndũ ona ve asyai mamenaa syana imwe, nĩũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkwate kyaũya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV, tũikũetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. Nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ na ala nĩ ekali ma Kariobangi ya ĩtheo na ĩũlũ mũsyĩnĩ wa Masakũ nũendee na kwĩkala na wia mũnene wa kũvithũkĩwa nĩ maũwau ala maumanaa na kĩko ĩtina wa isio isu kwĩthĩwa na kĩko kya kĩtai kĩ na ũnyenya. Ene nthĩ aa maelesya kana yu kwa ĩvinda ya mbee wa mwei ũmwe, mĩtaũ ya sewage yĩthĩĩtwe ĩivaalĩka na kĩw'ũ kyu kya sewage kũlika viasalanĩ syoo na mawĩkalonĩ moo, ũndũ ũla yu meenda kwĩkala na wia wa maũwau. Yu meenda maovisa ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ala mathũkũmaa wĩa ũsu wa kũlindũa mĩtaũ ya sewage mathĩnĩkĩe wĩa ũsu na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Daniel Mwongele na maũvoo. Mũuke mũthũku, kĩko kĩ na ũnyenya na ngoo, o ũndũ ũmwe na ngi, nĩsyo syendee kũsĩĩwa Kariobangi kethĩwa na ũlũ mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ene nthĩ ala matwaĩasya ũtandĩthya woo na mekalaa isionĩ ii maendee na ũkĩkany'a moko me na wia wa kana nĩmatonya kwĩvithũkĩwa nĩ maũwau ala maumanaa na kĩko ĩtina wa mĩtaũ ya sewage kwatũka na kwĩkala kwa ĩvinda yĩasa ĩteũsaũvw'a. Vu ve na sewage ĩngĩ nthũku mũno vyũ, o na syana sya vau isũvĩawa nĩ Ngai. Kĩtumi nũndũ o na ũkavasisya, o na we no Ngai ũsiĩĩaa, nũndũ syana isu keka ĩkũwa syĩtha syawaie tene kĩvĩndũvĩndũ. Na andũ yumaa kĩla mũthenya, kĩla mũthenya, kĩla mũthenya. Ĩĩ, nĩngĩ tyo mwamyona inyw'ĩ. Ĩũlũ wa kwa Kaveva na kũtheea kũũ ethĩ ũu. Ĩĩ, vu Kariobangi ve sewage nthũku mũno yĩ vau. Twasisya nthĩnĩ wa climate kya vaa sokonĩ ũsu wa Kariobangi, maũũ ala methĩĩtwe, mwasisya kwĩna typhoid na kwĩna ndetema ila syĩthĩĩtwe kũu, na ũmũ ũla wĩthĩwa wĩthĩwa vau waũlũka nũũmanga andũ mũno, na maũũ maumbũkĩte vau mũno. Andũ methĩna mũno nũndũ wa mũuke, na ngi kuma ikaiũlika nyũmba, woo lĩu ũkũua ũkaiwa ũte mũkunĩke, kwoou ngi syũka ikakwatanga, na ũsu nĩ ũwau. Yu meenda maovisa ala mathĩĩwe kũthũkũma wĩa ũsu mathũkũme vate kĩkono na kũmetaana kuma thĩnanĩ ũũ wa kwova na kwaũa wa thĩna ũũ wa sewage ũla ũendee na ũmekalĩĩla na kĩko kũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Asu masiwa wewa wa kwĩthĩa mekĩĩtwe njaki mainyw'a, maitũmĩa mbesa na vai wĩa mathũkũmaa. Ĩĩ, nĩvika vau. Na ĩ sewage ĩsu ĩnambĩĩa kuma ĩndĩĩ? Yambĩĩsye kuma tene, amasya ũla anengetwe contract ĩsu aseũvisye naĩ, namo mayenda ũsisya ĩseũvĩtw'e ata. No nĩ kwitũ vaya tũtheetye, lakini ĩ sewage yũkaa ĩkesĩla vaa nza, ĩkabidi o naitũ tũvinge wĩa. Ta yu vaa no tũnauaa ũsũũ, nduka iu ũkwona vaa nĩ mbinge nũndũ wa sewage ĩkũtũ. Ndĩte weethĩa o na andũ maikũmanya ũndũ meũvĩta, andũ maikũmanya nĩw'o ĩnyungĩte, maikũmanya ũndũ mekwĩka. Kwoou nĩyo ngũkũlasya andũ aa maseũvasya sewage maĩle kũka, makoka makona na sewage ĩsu nĩ kenda makakwamwa ethwa ĩ vandũ ĩkwamĩte. Ũũ ũũka ĩvindanĩ yĩla kĩko kĩendee na ũkũsĩĩwa mũsyĩnĩ ũũ wa Masakũ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, ene nthĩ maendee na ũtũla mũtĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwondũ wa ũthũkũma na kĩkono. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kariobangi Kethĩo, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ũtongoi wa mbunge ya kĩsũanĩ nĩwenda mũvĩa wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ ũkalate kũseũvya kũndũ kwa kũĩthĩsya ũtũinĩ wa Yakaliche kĩlĩonĩ mbunge kya Garsen ta nzĩa ĩmwe ya kũminana na kaũ katĩ wa andũ na nyamũ. Ayũmbe aa nĩmavikie kĩsionĩ kya kĩsũanĩ ovisinĩ wa ũsũvĩa nyamũ wa Mombasa kũvĩtya valũa ũmwe ĩtina wa mũtumĩa ũmwe Isaac Jason kũvithũkĩwa na kũawa nĩ ovisaa ũmwe mũvĩanĩ wa KWS matukũ 30 ma Disemba mwakanĩ mũvĩtu. Angelina Musee na maũvoo. Ayũmbe aa na ala mavikya valũa ovisinĩ mũnene wa mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩmaumanĩa kĩko kĩĩ kya ovisaa wa mũvĩa ũũ kũaa mũtumĩa Isaac Jaso, na ũla kwĩanana na ayũmbe aa nĩ kana mena ũkũsĩ wa kwĩana kana mũtumĩa ũũ aathiwe e mũsyĩ kwake, ĩndĩ ti kĩthekanĩ kya kũsũvĩa nyamũ kya Tsavo East ngalĩko sya Garsen, kauntinĩ ya Tana River, o ta ũndũ maovisaa ma KWS methĩĩtwe maiweta. Kwa hivyo hata wanyama wakiwa ndovu wamekuja, hawampigi risasi, wanampiga ya usingizi, wanamuhamisha. Vipi binadamu mnampiga risasi? Tarehe 29, badala ya kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya unaokuja, wale familia wote walikuwa wanaomboleza. Hii sio Kenya ambayo sisi tunaizungumzia, na hii training mnafanyiwa, kama mnaona kwamba training yenu bado hamjakuwa sawasawa, mrudishwe. Mrudishwe tena kwa training, refresher course, ili mjue kazi yenu ni nini. Nakemea tena Director General, kama kazi imemshinda, tafadhali a step down. Tumechoka. Kwale tumepata the same incidents juzi juzi tu, na leo 29th tumepata tena Tana River. We don't know next ni wapi. Itakuwa Taita, itakuwa Kilamu, itakuwa wapi? Nĩmaoneka mayumanĩa vanene ta mbee ya mũũngamĩi mũnene wa mũvĩa ũũ wa KWS kwa kũlea kũatĩĩa mwamũlo wa President William Ruto wa kũĩkĩĩthya kana vena mĩvaka ĩla yaanĩtye kĩtheka kĩĩ kya nyamũ, o vamwe na kũseũvw'a kwa mwanya wa indo kũnyw'a kĩw'ũ nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ, ũndũ ũla makũweta kana nĩw'o ũetete ngusanĩsyo sya kaũ katĩ wa ene nthĩ na nyamũ sya kĩthekanĩ. Hakuna jamii ya Mworma au mfugaji yoyote ambao ashaishitakiwa na kosa la poaching. Hakuna ndovu moja KWS wanaweza thibitisha kwamba hii jamii miaka yote hapa waliishi, walikuwa wawindaji haramu. Hakuna. Kama KWS wana thibitisho, basi watucholee hata ushahidi ya mtu moja kwamba in the last 5 years, hata sio last year, in the last 5 years, kama kuna mtu moja ambao washapeleka kotini, wakaprosecute successfully, koti ikampata na huyo mwananchi hatia, akafungwa. Hakuna. Kweli ni uchochezi, kwa sababu Director General, sisi rais amekuja kutoa amri pale pale Kone, sehemu mzee ameuawa. Mahali rais ametoa amri ni 15 kilometers kutoka hiyo mahali mzee ameuawa. Rais akatoa amri akawaambia KWS watekeleze mambo ya corridor na kadhalika. Hawajasikia Director General mpaka nikapeleka statement mbele ya kamati ya bunge, Nilipopeleka, akasema ndani ya wiki mbili waziri, Director General na kamati ya bunge ya wildlife watatembelea hiyo sehemu. Mpaka wa leo hakuna chochote imefanyika. Ayumbe ayu nĩmakũlya maovisaa ma DCI kwĩkĩa ũkunĩkĩli wa kwĩana wa kĩko kĩĩ nĩ kana ovisaa ũla ũkonetw'e na kĩkw'ũ kya mũtumĩa ũũ avikĩe kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. DCI, sijui kwa nini na vitengo vya usalama, polisi wamechukua karibu wiki moja, na aliyemuua mzee Jaso anajulikana, statement zimeandikwa na mpaka sasa hajashikwa na kupelekwa kotini. Pili, Director General naye kwa nini aachilie askari wake kuua watu? Tukikumbuka kwamba tu ni mwezi uliopita pia kuna mwingine aliuawa kule maeneo ya Kwale. Ati akasimamishwa, lakini kusimamishwa kazi si suluhisho. Sawia ni kwamba mtu akitenda kitendo kama hiki, na yeye aweze kutendewa kitendo ambacho kitafanya wengine wasiweze kuregelea mambo kama haya. Ali Wario, Mheshimiwa Ali Wario anatekeleza majukumu yake kikamilifu. Ndio maana hili jambo lilipotokea, aliweza kusema na akatueleza sisi wabunge wenzake wa Pwani kwamba hili jambo limetokea la kinyama katika maeneo yangu, kwa hivyo leo ndio tuko hapa kupresent yale malalamiko yetu na vile vile pia kumsaidia yeye katika kazi hii yake ya ubunge. Kavindanĩ kau, mũvĩa ũũ wa KWS nĩwaweta kana nĩmakũatĩĩa kĩko kĩĩ kwa mĩtũkĩ na kũĩkĩĩthya kana haki nĩyakwatĩkana kwĩ mũsyĩ wa mũtumĩa Isaac. Nimepokea ujumbe wenu, nitauwasilisha na niko na fahamu kuwa tutapata suluhisho kwa mambo hayo. Kama KWS, under the leadership ya Professor Erastus Kanga, who is our leader, and the management of KWS, we are sure this matter is going to be resolved as fast as possible. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga mbee, maũvoo manene ala tũmanengie ũito kana manekĩkie mwakanĩ mũvĩtu. Mwaka ũũ mbunge ya Makueni nĩneethĩiwe na mawalyũku nthĩnĩ wa kyama kĩla nĩkyo kĩ mwangalĩ wa ala aingĩ, kyama kya Wiper. Mawalyũku aa mookie o myaka ĩlĩ ĩtina wa ũsakũani mũnene ũla waĩ mũnene wa ala aingĩ mbungenĩ, mwanya wake ũkyoswa. Yo nĩ kyaũ kyaendee Makueni, na nĩ kyaũ kĩla kyothotheete mawalyũku aa? Caleb Kyalo ena maũvoo. Aĩ yu kĩvĩla kya mũndũ kwanza kĩwanzanĩ kya ũteti, na mũno mũno mbungenĩ, no kyoswe kĩthemba kĩĩ. Ũũ mwene vaa nĩ Honourable Kyalo Mumo wa Tũlĩmanĩ, na nĩwe waĩ majority leader, na mũthenya ũmwe ookĩla eethĩa mwanya wake wa ndongoi ala aingĩ mbungenĩ wosiwe. I am standing because I found my seat occupied, a seat that is designated for the leader of the majority party, Mr. Speaker, and it is not common, it is not the habit, Mr. Speaker, so I am wondering why that disrespect. Kwesilya ona lainĩ ũsu, lakini eka twatũange ngewa ĩno nesa nĩ kana ũelewe mawalyũku kyamanĩ kya Wiper ala maneethĩiwe mbungenĩ ya Makueni na mena ũtũmane mwaũ kwa mwene nthĩ na silikalĩ wa kaũnti ya Makueni. Kama nani, ni nani amekataa? Si ni useme ni fulani hajasaini, ama kulikuwa na moja? Mwaka mũvĩtũku, Honourable Kyalo Mumo wa Tũlĩmanĩ aĩe Christmas e majority leader, lakini mwaka ũũ Christmas kĩĩwa nĩ Kĩsungi wa Katete, MCA wa Kĩthungo Kĩtũndũ, ta we majority leader. MCA wa Nzaũ Kĩlĩlĩ Kalamba, Francis Mũtukũ, kana Muso, atembũa sikũkũ mwaka mũvĩtũku ta mũnini wa ndongoi ala aingĩ mbungenĩ, ĩndĩ kwa oyu, Bishop Jonathan Mũthoka ethengeea mesa na kũtanĩa ĩsyawa ya Mwovosya Yesũ Klĩsto ta we mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ. Thank you, Honorable Speaker. We have taken up the party. I'm the majority leader. Sungu wa Katete is my able deputy. She is the whip. And he is the majority. Ve mama wĩyĩtaa mama wa Wiper na ũla wasyaa wĩa wake mũnene nĩ kwĩkalĩla ala meũvũa ngũĩ na kyama kĩĩ kĩnene Ũkambanĩ kya Wiper. Na yu nĩ kenda aendee na ũmekalĩla nesa, athyũmũw'a mwanyanĩ ũsu wa majority whip, na Mũandu Joyce Mwende MCA mwoloote oosa mwanya wake. Maũndũ aa mayaaĩthĩwa kwa ũseo na laisi ũndũ ũtonya ĩsilya. Mbingĩlonĩ sya mwako wa mbunge vanyungĩte kaũ. Kataa. Si ni useme ni fulani hajasaini, ama kulikuwa na moja kataa. Wacha mambo mingi. Wachana na hii maneno ya huyu. Kama ameenda nyumbani, ameenda nyumbani. Nĩtaĩa mũandĩki ũmwe wa maũvoo akwete microphone sya kwosa mawasya yalasimĩkie asonge ũtee na mĩtũkĩ ndakasamwe o kĩndũ, o tondũ amũika ma matukũ aa meũweta. Kyambĩĩisye va na kyaimbĩla va, namba nene ya ma MCA kwenda Kyalo Mumo ose talĩ. Tũkĩlilikana kana Kyalo Mumo nĩ ngũmbaũ kyamanĩ kya Wiper na ĩngĩ yonekanaa e mũnyanyae wa vakuvĩ wa Ngavana Mutula. Itumi imwe ila ma MCA manenganĩte kya mbee nĩ ũtongoi wa Kyalo Mumo nĩ kana ndombanasya ma MCA ma Wiper nthĩnĩ wa ũmbano wa kũthoima ũndũ kyama kĩĩ kĩendeeye, ũmbano ũla ũvanĩwaa kĩla mwaka, na vetw'ĩkĩkana mayombanĩte kuma ũsakũani weethĩwa. We have lived as orphans in this house, Honorable Speaker, because of selfishness in one person who wants to live on his own and live on his own. He is the only leader in this world. He doesn't know that he needs to discuss with fellow leaders on how to lead a party, Honorable Speaker. Honorable Speaker, this constitution of the party is very clear and we can't debate about it. Na twĩthĩĩtwe na leadership katika assembly yitũ, leadership ĩtatũkomanasya. Yu twĩ na myaka ĩlĩ kuma twooka vaa, ndyaaĩtwa kyama kya Wiper tũkewoka itũmbane, na twĩ ma MCAs tĩelektĩtwe na kyama kya Wiper. Na ve andũ twanengie ũtongoi twasakũa. Ĩndĩ vaiaatwĩta, wĩa woo nĩ kũmbanaa tũtundu tũtundu. Yu tũtundu tũtũ tweekĩa no, twambĩĩa kũmbana ta kyama kya Wiper, twambĩĩa kwĩkala nthĩ na ngavana witũ Mutula Kilonzo Junior, nũndũ nĩ wa Wiper, na atongoi onthe ma Wiper nthĩnĩ wa Makueni County, twambĩĩa kwĩkala nthĩ namo. Nĩnĩsĩ no wĩkũlye kana kyu nĩkyo kĩtumi kĩ kyoka. Aiee, ti kyo kĩtumi kyoka. Kwĩthukĩĩsye MCA wa Kathonzweni, Honorable Benedict Maneno. Nũndũ ve kĩndũ twonie, ve kĩndũ twonie. Nĩmwĩsĩ andũ maitũ nĩmesĩ ũndũ siasa syambĩĩie ũkũnwa nĩ apinzani maitũ ma UDA. Na kũu ti kwenda kĩndũ kĩngĩ, eka langi wa Wiper. Exactly. Vai ũndũ ũtonya ũthi ũtangũlwe kũya meka Asilamu maũlyaĩlye, na wona Asilamu asu mateũkwĩka ũndũ, manya asu ti Asilamu, asu na Mutiso wa Kaki ma Chatĩ. Vaa nĩasya kana Maneno awetaa ũndũ Kyalo Mumo na anyanyae maleketye kyama kya UDA ngomenĩ ya kyama kya Wiper vaa Makueni, kĩndũ kĩla kwoo kĩtaĩ mũyo kĩndũ. Vavikie vandũ wesa kwĩthĩa Kyalo Mumo na anyanyae ma vakuvĩ nĩmaleanĩte na ũndũ ũũ. Hadithi, maanake tunaita ni hadithi kwa sababu kuna sheria za kufanya uchaguzi. Members wa Wiper, kama mimi mwenyewe, kama leader wa majority, kama kiongozi walio wengi katika bunge, sijapata notisi yoyote kutoka kwa yeyote, na ni lazima tupate notisi na zile tarehe zinapeanwa za notisi. Na kila uchaguzi wowote lazima uwe na notisi. Wanachama wa Wiper wale ambao tuko nao, hakuna, pengine wachache ambao pengine wanasema kwamba wamefanya hiyo uchaguzi. Sisi hatujapata na hakuna mmoja hapa ambaye amepata hiyo notice. Hiyo namba moja. Namba mbili, hata katika wale ambao tumeambiwa wamefanya signature, kuna wengine ambao wamekataa, wamesema kwamba hiyo ni forgery. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia media na watu wa Makueni kwamba chama kiko imara. Ĩndĩ ũũ eesĩkanĩe ta kansala kana. Vamwe na ma MCA ala angĩ moova mwaki na ĩkanda ya kaswa, masya no kwĩthĩiwe ũvandĩlĩku. Ũsakũani wasakũanwa ĩngĩ, na kyama kya Wiper kethĩwa na ũtongoi mweũ. Na valũa wauma ũlũ kuma kũla kwĩ Shakila Abdalla, ũla nĩwe mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ kya Wiper, etĩkĩlĩte ũtongoi ũũ. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ndaatumũa ĩseso yĩĩ yĩendeeye. Amwe ma andũ oĩ na athiani ma kĩũteti makĩasya kana ũũ waĩ ũtũmani wa Kalonzo. Angĩ makĩasya kana nĩ kaũ wa kĩnthĩnĩ wa kyama kĩĩ nthĩnĩ wa mbunge ĩno. Angĩ makĩasya kana Kyalo Mumo aĩ mũnyanyae wa Ngavana Mutula Kilonzo Junior na ũtongoinĩ wake mayakasaa ũvande wa executive ũndũ vaĩlĩte. Angĩ makĩeleelya kana ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, endaa kũtũma ũtũmane kwĩ Ngavana Mutula, na ũla ũtekwonekana nesa kyamanĩ kĩĩ kya Wiper kwa kwĩthĩwa ndakũnyw'a kũthũkũma na kyama kya UDA. Makũlyo nĩ maingĩ ma kĩũteti, na kwa oyu mai na ũsũngĩo. Asu onthe nĩ maweleelyo. Kĩla tũtonya nĩ kũtũma metho na kweteela ĩvinda. Mũandĩki na mũmbany'a wa ngewa ĩno yĩ inyia Caleb Kyalo, vaa nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo. Nĩ mũvea wĩ mwanya kwa kũmũsyaĩĩsya mwendwa kwa ĩvinda yaku kũtambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Syatilĩka ndatĩka 14 ĩtina wa saa 4 sya wĩoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, e vamwe na Sharon Ndinda. Twĩ Twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.